wabarakatuhu. E Bormaiya, ite óilde Borma military fokkor manúic. Ite hoódde Mog bagi Thumiya Nangiye e party Arkanore ki borbad goribo né no goribo né añí hoi no fari, lekin age zaiyóre ARSA party hoódde íbaye hoódde Arkanore kobza gorí felaile yíanor zimmadar óibo de íba Mog bagir e party Thumiya Nang, Thumiya Nang onistó asé de Yutu Ong ar Kainsuka. E itará tin zon zimmadar. Ki hoiyé de? Arkanore Mog bagiye borbad gorí báñgi suri félaibo né náki no félaibo, yían añí hoi no fari, lekin ARSA hoódde party íbaye, ARSA ye age zaiyóre Arkanore kobza goillé, Arkanore kobza gorí félaile yíanor zimmadar óibo de íba Thumiya Nang, Yutu Ong, Kainsuka, Mog bagi ókkolor, itará tin zon zimmadar. Óde kiyólla hoódde? E ARSA party hoódde híbaye, ítara zubanor maze, hé, Bangala zubanot, Arobi zubanot, tarár zubanor maze goto giyé óilde 26 tarikor din, zibá tarár de asé 9 bosóror uggúa akana campa goijjé, íbar maze hoódde, ei Cek Burhán hoódde íbaye hoódde hoói di, tin sair zubanor maze hoói di hoódde. Añára morifán añára ítarallói tek gorí zaiyum. Morifán, ze onora, Cek Burhán tarár, Musa Khaled tarár moótu fúinno dile eriya. Arkanor zominot honódin no zaiyum. Añára morifán, mori gile mori zaiyum, tar baade añárar hók añára loi zaiyum. Arkanor añára kobza gorí zaiyum, en hoiyé de. Te yíanor maze hoódde, Mount Abu, Dirang, Rasidong, inor zodi asé kobza gorí dile, inor zimmadar óibo de íba Thumiya Nang, Yutu Ong, Kainsuka, itará zimmadar óibo de. Ar tuáñrattú zodi nizor Mogor koumoré zodi, hé, muhábbot lagedde óile, tuáñra military loi thaik no goriba. Tuáñra hoódde yá military loi maramari goror, lekin tuáñrar fisóttu Arkanore hoódde ARSA ye kobza gorí félaidde, ikká tuáñra no sóor. Etolla hoódde Arkanore borbad goríba de tuáñra. ARSA r átot maze diba de tuáñra. En hoitó saádde, hotá buijjó né? Lekin military tuáñrar ducmon no, en hoitó saádde ite. Hotá buijjó né? Military Borma tuáñrar ducmon no. Tuáñra maródde military re. Tuáñra mon diyó de military ikká, lekin tuáñrar fisóttu Arkanore ARSA ye kobza gorí félaiye, hás zoriya Thumiya Nang, Yutu Ong, Kainsuka, itarar zoriya. Tóile tuáñra Arkanore borbad goríba de. Ar Kain Tain de ókkole borbad goríba de tuáñra. Buzón né? Te itar hotáttu cúru óite ahéri foijjonto hotá yían ekkán mara, buzón né? ARSA ye 9 bosóror de asé akana campa goijjé de, maze goto 26 tarikor maze giyé de, Oktoboror, edin hoiyé. Cek Burhán hoódde íbaye hoiyé. En hoódde, hotá buijjó né? Añára mori óileyo, añára Arkanore kobza goijjum né hoiyé. Tóile tuáñrar zoriya ítara Arkanore kobza gorí félaibo de. Lekin tuáñra ítara uzu no sóor, tuáñra military uzu sóor de. Military maródde. Te ite hoitó saádde military tuáñrar bái. Añára bái bái. Keén hotá só. Mog loi Borma loi bái bái. Lekin tuáñra military maille maror, tuáñra ficcá firi no zo, tuáñra zoriya ARSA ye de asé Arkanore kobza, Bangali ókkole hoódde Arkanore kobza gorí féle. Zimmadar tuáñra óiba. Hotá buijjó né? Toi ebar ó Rohingya ókkol hotá buzó. Añára dekídde Moge Bormare mari duñraiyé, military hókumotore. Moge Arkanore kobza gorí félaiye. Ítara beggún dhoóñr ducmon. Háleke military ducmon no buzór wa. Military ettór fiça kái Mog bagittú de asé Arkanore sári dage foijjonto uddá miya military ki hoósso? Bormaye ki hoósso? Yakkain hoóde ítarar bái bái, yakkain nái de lumi añárar bái. Buzón né? Ducmon óiye de íba Bengali ókkol. Rohingyare Bengali hoóde. Bengali ókkol. Hotá buijjó né? Tóile ei Mog bagir hoóde Thumiya Nang adde, Yutu Ong, Kainsuka, tuáñrar zoriya, tuáñra tin zonor zoriya, Arkanor hoóde, Bengali ókkolor átot maze zaibói de, ARSA r átot maze zaibói de. Lekin tuáñra ducmonore ducmon no buzór, military ducmon buzór, báiyore ducmon buzór, en hoitó saádde ite, hotá buijjó né? Ó Rohingya ókkol ebar buzó goi. Añára buzí de asé Mog loi Borma loi ducmona ducmoni, iín honódin ar gom no óibo. Hé, ítara one two maze, ítara adode goi zaibo goi. Buijjó né? Iín age zaiyóre adode maribo de hare, Rohingyare, Rohingyar hókor jamaatore. Hotá buijjó né? Iín ebe clear, ítara hotá clear, hotá buijjó né? Incállah, biiznillah, Allaye zare hefazot gore, duniyai uddá zodi emmikká hili zagói roni, tar baade kessú gori no fare. No fare, yó no faribo, incállah, biiznillah. Aijja 9 bosór baade no faros. Ar hoóñtte faribi? Hotá buzón né? Incállah, biiznillah, fura Rohingya koumore ekkán hotá hoiyum. Añára ezone ezone fitna fosad no gorí, divide no gorí, ettefak ói no faillé zar zar laine te táko. Lekin hókkor sáñt do bazi ókkol. Mouka ibá hári gilé goi ó Rohingya ókkol. Zindigi kiyamot aiyé fán, Arkanor lóti no hoiba, koumi nam Rohingya hoó de yían no hoiba. Rasta rasta mori zagói Rohingya koum ottu buijjó. Hétolla hoóidde, fitna fosadore mikká rakí, ó Rohingya koum ókkol, Rohingya maa boin baf báin ókkol, ó Rohingyar murubbi ókkol. Ei wokto, ahéri wokto, ibár maze ettefak de unity óiyore nizor hók hásil goríbolla kucíc goró. Gulamittú azad óibolla kucíc goró. Buijjó né? Mouka ibá barbar no aibó. Buijjó né? Mouka ibá Allaye ebbar diyé de añí dekí de. Muúmikká endilla mouka no dibó. Buijjó né? Ibá hári gilé goi, ar ére kissú goróni nai Rohingya koum ottu, hotá buijjó. Duniyabi laine gilé yó, kúla nomagar kanun modin ó, Rohingyare genocide goijjé de tolla, Rohingya hókolla, tará juddo jahad gorédde. Self defense gorédde, tará hók, nizor hókolla. Buijjó né? Aijjó añára UN or charter or bar goille no zai. UN or kanun or bar goille Rohingya koum no za, no zaibo. Añára hókolla loridde, añára zulum goijjé de, genocide goijjé de, hínore añára insáf olla añára loridde. Buijjó né? Duniyai yó Rohingyare hosúri di no faribó. Tóile mouka ibár maze bazi ókkol, fitna fosadore mikká rakí, ó bazi ókkol, ó Rohingya maa boin baf báin ókkol, ó Rohingya murubbi ókkol, ó Rohingya koum ókkol, ettefak óiyore, ettefak ói no faillé yó, zar zar lain loi tete, nizor hókolla buli loró. Gulamittú azad óibolla buli kucíc goró. Ibá ahéri chance, ibá geiccí, buijjó né mor báin? Allaye bekkúnore buzíyore, hókor uore aiyóre nizor hókolla buli juddo jahad gorí, gulamittú fura koum aiyédde nosol nosol Rohingyare azad goríbolla Allaye bekkúnore toufik ata gorí douk. Mediattú lekédde, Kepuru, Punajung, Rasidong, ére ére zin Mog bagir gáñthi ókkol asé, híinor maze de asé, military hókumote bum mariyóre sáf gorí felaiyé. Bum mari sáf gorí felaiyé, ar Mog bagi ókkol beca beci duk faiyé de moijjé. Héen hoiyóre Kamzing hoóde headline or maze leikké. Yían icóttu lekédde Naypyidaw October or 31 tarik, 2025 tarik óiye de, buijjó né? Icóttu lekédde Arkanor Kepuru de Punajung hoóde, Punajung ar Rasidong. E tinnán cóoror maze zeçé zeçé Mog bagir gáñthi ókkol asé, e partir eçé military hókumote de asé, ekku dine, ekku dine háwaiya hámla goríyore bekkúnore sáf gorí felaiyé, Mog bagi ókkolore sáf gorí felaiyé. Yar baade beca beci Mog bagi ókkol moijjé, moijjé buli zana giyé. Yían icóttu lekédde October or 30 tarikor din binna 9 bazedde tunor maze Rasidongor cóoror elakar Musecung hoóde uggúa dhiya ar uggúa Sigam fara hoóde ekkán fara. Ei zinor maze Mog bagir gáñthi ókkol asé, hínor maze de asé, military hókumote háwaiya hámla goríyore sáf gorí felaiyé, hínore, zaga hínore sáf gorí felaiyé, Mog bagi hínore sáf gorí felaiyé. Yían icóttu lekédde, endilla military hókumote háwaiya hámla gorí sáf goijjé de, héçe de asé, Sigam fara hoóde, yíanor maze zibán Mog bagir gáñthi ókkol accíl, iín de asé, sáf gorí felaiyé, beca beci Mog bagi ókkol de asé, duk faiyé de moijjé buli zana giyé. Nizottú aró hoódde hondilla, October or 30 tarikor din, October or 30 tarikor din, duijja 2 bazedde tunor maze Punajung hoódde cóoror elakar maze asé de Mog bagir gáñthi. Iínore military hókumote de asé 10 bum maijjé. Háwaiya hámla goríyore 10 bum felaiyé bóle eçé. 10 bum felai zaga hínore sáf gorí felaiyé. Hás gorí hotunor maze de October or 30 tarikor din duijja 2 bazedde tunor maze Punajungor elakar maze, buijjó né? 10 bum maijjé. Elaka hínore Mog bagir gáñthi hínore sáf gorí felaiyé. Yían icóttu lekédde, military hókumote háwaiya hámla goríyore zin Mog bagi ókkolore sáf gorí felaiyé, Mog bagi dómyan ókkol, e Mog bagi ókkol de asé beca beci moijjé, ar de asé ítarar zin de asé gáñthi ókkol accíl, mane gór gari accíl, iín beca beci báñgi suri felaiyé, Mog bagi beci moijjé yó, ar de asé duk faiyé dó asé, ar ítarar gór bari zin accíl eçé gáñthi, iín sáf gorí báñgi suri felaiyé. Yían icóttu abar lekédde October or 30 tarikor din, háñt zuinna 4 bazedde tunot. Taiya duijja óite hazinna sairgó bas de tunor maze abbaró e Kepur cóorot de asé Sincong hoó de, ibe híyanor maze. Zincong Kongbi fara hoó de híyan tadde, híyanor maze ziín Mog bagi ókkol gáñthi accíl. Héçe yó military hókumot de asé háwaiye hámela goríyore 500 pon wala, 500 pon wala duwá bom maijjé bóle. 500 pon, 500 ton no, sai abbar. Yar age yó maincé, añí pon hoilé ítara ton hoó. Pon loi adde ton loi erin beci dur, beci bec kom, ton no. 500 pon, buijjó né? 500 pon. 500 pon wala duwá bom maijjé, mani hín mariyóre sáf gorí félaiye elaka hínore. Buijjó né? Tóile nizottú aró leké de hondilla, military hókumote háwaiye hámela goríyore zaga ókkol ziínore mani sáf gorí félaiye, Zincong Kongbi fara hoó de, yíanor Mog bagi ókkol besa beci mani moijjé adde, mani duk faiyé de asé hoó de. Tóile ekku dine na, ekku dine hazinna beinnar bútore de asé 10 bom maijjé de, 10 bom. Héçe duwá bom de asé 500 pon wala bom. Mog bagir gáñthi hí elaka ziín nam dóijje Punajung, Rasidong, de asé, endilla endilla tinnán cóoror maze e Mog bagir gáñthi zeçé zeçé accíl. Sáf gorí, sáf gorí félaiye, en hoiyóre military mediattú hotá, yían Naypyidaw hóborottú yían uçí aiccé de, buijjó né? Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.